boma la Malawi linavomereza ulimi wa chamba kuti chamba kudziko kuno chikhoza kumalimidwa ngati mbewu zina zonse, ndipo pali bungwe limene limayendetsa ulimi umenewu la Cannabis Regulatory Authority CRA. Onabo inu ndi amene koyambirira nkhani za ulimi wa chamba kuti dziko lino ndithu lichite machawi, kuti dziko lino likhalebe ndi bungwe kapena kuti livomereze kuti dziko lino likhoza kumachita ulimi umenewu, ndi amene munabweretsa bill imeneyi, amene mumathamanga kuti iyayi dziko lino lichite ndi ulimi umenewu. Pakana pano zikuoneka kuti iyayi ulimi umenewu kwenikweni tsogolo lake silikuoneka. Komanso inu bungwe limene litakhazikitsidwa boma litathamanga kuti iyayi pakhale bungwe limene liziyendetsa ulimi umenewu, munakhalapo board chairperson wa board ya bungwe limene la Cannabis Regulatory Authority. Kodi mwina mukaunguza kwenikweni chikuvuta ndi chani kuti ngati dziko tipindule ndi ulimi umenewu? Chikuvuta ndi chani kuti ulimi umenewu ukanike? Ndathokoza chifukwa cha funso lanu, komanso ndathokoza kuti takhala kuinterview imodzi. Chimene ndingakambepo ine pa nkhani imeneyi ndi moyankha funso lanu kuti chikuvuta ndi chani. Chimene umvetsetsa choyamba chonena kuti ulimi umenewu angakhale kuti tikhoza kuti tinapempha boma mbuyomu kunena kuti alole chamba chikhale chovomerezedwa mdziko muno, komanso nkumatsimikizira boma kunena kuti ulimi umene ukhala uvomerezeka udzatithandiza kupeza chuma chowonjezera pa chuma chimene timapeza choka ku mbewu zina ndi zina ngati foja, tea ndi sugar. Zinalidi zoona, koma vuto lalikulu limene linapangitsa kuti pakhale ngati pakuchedwa zinthu kuti zichitike moyenerera chifukwa chakuti ulimiwu ndi watsopano, uli ngati wa nyuwani. Chinthu cha nyuwani chimapezeka ndi ma-challenges ochuluka mukakhala mukuyamba. Zimenezo zinachitikanso ku ulimi umene wa foja amene wa chamba, kuti unali ngati ulimi woyamba watsopano kuno ku Malawi. Tonse tinthawo ife ena amene timayambitsabe tina ndi chikhulupiriro chonena kuti ulimi umene utisinthira zinthu zambiri, ndipo tinaduduluka ndithu pati madziwa kuti ulimi umene tikaona mu literature ndi ulimi otikhoza kubweretsa phindu lochuluka madera osiyanasiyana. Koma titati tsopano boma lakhazikitsa bungwe lija la CRA, tayamba kugwira ntchito pamene timatazindikira kuti ayi ndithu ulimiwu uli nzofunikira zimene zimafunika kuti mutsate musanayambe china chilichonse. Ndiye ngati mukumbukira bungwe litakhazikitsidwa tinatulutsa statement yonena kuti tsopano tiyamba kulola anthu kupanga apply ma license, ndipo tinayika ndondomeko yoti anthu atsate polandira ma license aja. Pambuyo zimenezo panalinso ma fees amene anthu amayenera kulipira kuti apeze license. Titatulutsa ndondomeko zimene zija anthu anadandaula kwambiri kuti ya mafees ndiokwera, izi ndizotani, koma mati tikafunsa ma technocrats amapereka zifukwa zomveka bwino kuti ndi chifukwa chani mafees nthawi imeneyi anawaganiza kuti akhale chonchija. Chachikulukulu inali yakuti ulimiwu kumene kumisika kwakeko zimene amafuna kumisikako zinali zokuti munthu kungodzuka lero ndi lero sungakwanitse. Ndiye ife kuno anthu athu amalawi tapatsa kale ma license, alipira kale ndalama zodula ku ma license paja, alili chikodzekero komanso chikhulupiriro kuti tsopano tikuyamba kulima chamba tambopeza ndalama. Kenako nkumakazindikira kuti komatu chamba chake sichikhala chathu cha Malawi. Chamba chake chimene tavomereza ife ndi zimbewu zake zochita kutenesa kuchoka kunjazo. Ndiye ku Malawi koma mbewu imene ndilibe, amene ali nayo akuyigulitsa, koma akuyigulitsanso modula. Komanso sikugula kukhala ku mbewu yodula, mbewu mukagula kuti muyilime pali zofunikiranso zoti mutsate. Kalimidwe kake akuti iyayi mulime ma green houses, iyayi mupangeza kuti, iyayi mupangeza kuti. Ndiye mukhoza kuona kuti mulimi wasakasaka ndalama zopeza license yodula ija, wapeza akukonzeka kuti akalime akauzidwa kuti iyayi tikufuna tumuyike ma green house, tikufuna muyike ma irrigation system, tikufuna mukalima mbewu zakezo tikaziyese malobodale oyenerera
uvomerezeka ndi ndondomeko ya misika yake. Ndi zinadzatipangitsa kuti tizindikire kuti I think mwina timayenera tinakayamba in a phased way kuti tione kuti kodi tikayamba ndi apapa zititengera mtunda wanji. Chachiwiri titayilowa business imeneyo inazapezeka kuti alimi athu ambiri yakambaka kuti zipangizo analibe komanso training alimi athu analibe training. Chifukwa tinadzazindikira kuti ulimi umafunika kuti anthu akhale empowered in terms of kuti akhale ndi ma skills oyenera, akhale training yoyenera mogwirizana ndi imene misikayo ya Chambayo imafunira. Ndi alimi athu analibe training, alimi athu sanali empowered kukhani ya ndalama sitinathandize, kumaphunziro za ulimi umene sitinathandize, komanso kupeza zipangizo zoyenera sitinathandize. Ndi ine ndimadziwa kuti kunali komveka kuti alimi athu anazunzika, anavutika ndi ulimi umene koyambirirapo. Koma kwa amene anali ndi capacity yokwanira nkuzitsata nkuzimvetsetsa, makamaka anzathu amene akunjawo amene anadzakhazikika mu dziko muno nkupeza nawo license, amene anazitsata nkuzimvetsetsa, ayi ndithu pano they are well established, akulima, akupanga process, akupanga sale. Koma kwa amene analibe capacity yokwanira, makamaka ambiri alimi athu akumudzi zinativuta kuti alimi athu afike pa level yokuti akhoza kuona kuti kumati pano tamba kulima komanso tikugulitsa. China chachitatu nkhani ya misika. Titakhazikitsa bungwe limene lija tinadzazindikira kuti anthu akhoza dolima kuti kumakagulitsa kuti. Ndiye panali gapu yayikulu pakati pa anthu olima ndi kuti anthu akagulitsa. Ndiye panadzapezeka kuti kogulitsa kuja titafufuza nadzapezeka kuti kuliso tima stringent tofunika ting'ono tingapo tokuti munthu wamba sungangofikirayi. Mwachitsanzo ukamatumizira product ichi amafuna aonetsetse kuti product yanu ngati mwayilima motani, kodi ngati mwayipanga process ma laboratories wotani kapena ma factories wotani, kodi mwayinyamula motani. Ndiye zinali zokuti very complicated kuyamba kumene anthu sadziwa china chilichonse kumale saliga kuti ndifuna ndiyambe kulima cannabis. Ndiye market linkages zinali chinthu chimodzi chimene chinativuta kwambiri kwayambirirako. Zonsezo kuti zitivute, the bottom line is titayamba program ya 2020 kunalibe adequate funding yopita ku CRA ngati bungwe, kunalibe adequate funding yopita towards training ya alimi, kunalibe adequate funding ya nkhani ya extension work ndi zina zonse, kapenazo even kuti tipange establish ma equipment oyenera mmene ulimi wafoja wa Chamba chimenezi umafunira. Because kunalibe adequate funding, kunali kovuta kuti kuzochita china chilichonse. Funding tinalandira the first 2 years inali more or less like ORT. Okay. Yoti zimangothera pa office paja. Chifalo ngati mungakumbukire ndanena kale kuti kunali kuyamba kumene ulimi wanyuwani, office yanyuwani. Imeneyo kubungwe kwathuko tinalibe even galimoto, tinalibe even computer, tinalibe even desk, tinalibe even staff yokwanira. Pamene ulimi umafunika ndithu ndi extension work yamphamvu ndi ma programs ena oti zikafikira limaja amphamvu. Chabwino. Komanso tikhale ndi zipangizo zoyenera. Zonsezo tinalibe, ndi chifukwa chakuti nangasithumbala boma limachuluka mopita. Anatipatsa ndalama koma it was only enough yongogwira ntchito pa office paja, not even kugula galimoto. Chabwino. Even galimoto ya bungwe tinalibe. Okay. Tinalipa mese ya akuchiteje registration ya Ministry of Agriculture. Yeah, the first 2 years they were tough, not only kwa alimi, komanso zinali so tough angakhale kubungwe. Chifukwa tinalibe capacity yoyenera kuti kozo kwa kupanga zonse zofunika kuti ulimi ukhale wenu ulimi. Ndiye mwina mwachidule pokuya nkhani ndafotokoza zimene zinachitika, komanso ndi major factor imene apangitsa kuti sioneke ngati tasuntha koyambirirako. Mwafotokoza bwino ndipo amalawi amvesera ndithu ndi chidwi.
Kumalawi kuno munakhuzapo nkhani ya mbewu ya ulimi umenewu makamaka mbewu zimene zikuyenera kuti zizilimidwa. Kumalawi kuno tikawerenga mabuku pa Chingerezi chake amachita kuti ma international journals amakamba kuti mtundu wa chamba chakuno ku Malawi akuti kunjako amautchula kuti green gold akuti ndipo umapeza mitengo yabwino. Mwakambapo kuti chamba chimene chimayenera kuti chizilimidwa kuno chimenechi kuti tizinena kuti chamba cha mafactory chimayenera kuti mbewu yake ichokere kunja. Bwanji ngati inu bungwe simunapange kuti mwina ulimi umenewu ugwiritse ntchito chamba chimene chikulimidwa mdziko muno makamaka chimene chikupezeka mdziko muno? Mumadziwa kuti lamulo likakhazikitsidwa silimafotokoza chilichonse. Limangoti akti akayikhazikitsa imangonena kuti okay muzipanga chakuti, simapita into details. Koma inafe mmene tayiwerengera lamulo loyambiriralo tidaona ngati kuti lamulo limene lavomereza ulimi wa chamba chonse cha industrial komanso medicinal angakhale chathu cha Malawi. Chifukwa chamba chili kwenikweni magulu ndi awiri, pali industrial ndi medicinal. Kamene kusiyanitsa kwake timangosiyanitsa ndi level ya THC ndi CBD. Chamba chimene chimakhala ndi THC wokwanira chimene chimakhala mugulu la medicinal cannabis chakuti chimakhala psychoactive chakuti ukasuta ukasuta mochipanga abuse chimatha kumakusokoneza mutu ndi chimakhala ndi THC wambiri above 1%, china chimatha kufika panopo 35-40%. Imene ndikuti ndi heavy. Pali chamba china chakuti chimakhala ndi THC less than 1%, chimene chocho chimakhala psychoactive, chimakhala chakukali ndiye chimabwera mugulu la industrial. Koma chamba chonsecho chikhoza kukhala medicinal, chikhoza kukhala industrial malingana ndi kuti mwachipanga manipulated kuti ikhale ndi high THC or isakhale ndi high THC mu laboratory nzotheka. Ndiye ende asetiona ngati kuti act manager yavomereza chamba chonse. Ndifanike ngati mukumbukira mbuyo ndi body chair ndinapusha kwambiri kuti chifukwa chakuti imported varieties ya chamba, 1 ikudula, 2 tilibe. Chambachi chikhoza kukhala industrial or medicinal malingana ndi mmene mukufunira. Chomwecho mukhoza kuchipanga kukhala cha high THC or cha low THC. Koma tsono vuto limene linalipo titayesetsa kusiyana kuti ifapa popeza imported variety ikudula komanso it's not available, alimi athu afuna ndifulo imene atapanga bwanji alimi athu ambe kulima chamba cha loko kulisa ntchito malicense omwe amene tikuwapatsawa chifukwa chakuti act idangokamba za industrial ndi medicinal. Our local variety ili in the family of medicinal cannabis. Ndiye kuti our reading inaleka kuti ndiye kuti chamba chathu chovomerezeka. Ndiye tinayesetsa kuti anthu ayambepo. Unfortunately, tinapezana ndi ma challenges ambiri ndi ma law enforcers aku polisi amapitirizabe kuagwira anthu, amapitirizabe kuchecha kuocha chamba cha loko chicha. Angakhale kuti munthu khale ndi license amapeza kuti amakugwirabe amakumangabe kuti pali pa chamba cha Malawi. Pamene munthu kungoona choncho sungatosiyanitsa kuti chamba cha Malawi ndi chiti chamba chakuja nditi chimakhala chofanana kaonekedwe. Ndiye tinayesetsa ndithu chifukwa nthawi imeneyo natapeza nsika waukulu, nsika unkaniza mwakamba zija kunjaku anthu amapanga value kwambiri awa local variety amati Malawi gold kapena green gold. Amaifuna kwambiri chifukwa cha ma properties akewo ili ndi THC ochuluka. Ndichipita ma properties amenewo amaona kuti ndi choyenerera kupangira mankhwala osiyana-siyana ndi zina zimene amafuna kunjako. Ndi ambiri amene ankafuna ulimi wa chamba pobwera ku Malawi kuno amaganiza kuti tavomera our local variety. Nditinaona kuti manje local variety ndimene kuchuluka pamene tinangoti ife local variety tenditani anthu ambepo kulima azigwisa ntchito ma license omwewa. Ifo demand ilipo kunja kuoneka kati ndi local variety osati these imported varieties.
koma tinapezana ndi mavuto kuti apolisi amapitirabe kutani kumanga komanso kuchecha ndi kuocha product imeneyi. Pofufuza inadzapezeka kuti chifukwa chakuti ankhaiti nasintha lamulo la cannabis, malamulo ena okuzana cannabis ma department mwina monga ngati weed chanchani noxious weed act tinatisana sintha maakti okuzana chamba amene anali ngati ku nduna wa health tinatisana sintha amene anali za chitetezo ku polisiku tinatisana sintha. Ndi apolisi aja akamamanga amagwirisabe ntchito malamulo amene ali still in existence. Ma department mwina muja mu noxious weed act kandi agriculture chanchani kandi sub health medicine chanchani zinazili kobe. Ndi anatipanga advise okay apapa mubweretse wakhale amendment kuti ku parliament kwakhala amendment kuti at least kupita kutsogolo kwa anthu akalima kapena akanyamula akakhala ali ndi license asamapezane ndi mavuto enawa. Ndichifukwa maona utona kodimba panopo abweretsa lamulo limene ite tsopano ku parliament kuja kuti tisinthe malo amene anakhaliraja amatsamwitsaja kuti anthu akumudzi anthu ena akafuna kupanga chamba chathu cha Malawi chino asamavutikana cheso. Ndichifukwa maona kuti parliament yabweranso nyumba malamulo kuti akonze mmene munadzatsalira muja. Ndiye muyiona pimene aukambirana ndipo ndikhulupirira kuti ikadutsa sindiye kutanthauza kuti ona kudimba kuti anthu angosota chamba cha Malawi ayi. Chimene lamulo likufuna kuchita kuti lilole kuti chamba cha Malawi so anthu akhoza kuchilima yekhaekha amene wapatsidwa license. Ndipo pazikhala ma license amene azipatsidwa kwa anthu ofuna kulima chamba cha Malawi kuti athe kulima movomerezeka komanso athe kuyenda nacho movomerezeka komanso athe kugulitsa movomerezeka. Koma tikatero sinje kuti tikunena kuti tavumira kuti anthu azisuta amene azipanga abuse chamba ankhazi chathu cha Malawi lamulo lizimpezabe. Lamulo lopanga abuse sili kusintha ayi. Ife tingopanga promote chamba chokuti anthu azipangira business zina ndi zinazo kama nkhwala kaya mafuta kaya chiyani zimenezo zikhoza kutheka. Koma kuti zonse zizatheke bwinobwino anthu kunati oh yes chamba chikutipindulira m'Malawi muno pafunika aspect imodzi yayikulu ndiye adequate funding ku CRA komanso ku empowerment kwa alimi athu. Tiyankandi zinthu ziwiri zimene za adequate funding ku CRA empowerment kwa alimi athu in terms of training equipment komanso ndi kukhazikitsa misika kupeza misika bwinobwino yokhazikika ndiye kuti tidzane ulowe pano tsopano chamba chicha chamba kuoneka phindu. Pano phindu sili kuoneka ku dziko chifukwa kuti amene akupindula anthu ochepa amene atadzolera kugulitsa mwa njira yachinyengo komanso amene panopo akulima movomerezeka ali ndi misika yawo akulima akupanga extract akupanga ma products akumatumiza chifukwa kuti ali ndi kuthekera ali ndi capacity zonse ali nazo zoyenera. Pamene munthu wakumudzi munthu wamba alibe kuthekera kumeneko ndi amene akuona apeza chiphindu kuti sakupindula ku nkhani ya ulimi wa chamba. Koma tikakhala ndi focus kwenikweni kuti pali adequate funding komanso government ndikuyikaponso chinthu chenicheni chionere chimene chimafunika kukhalira phindu ndithu ulimi umenewu ndi lambiri. Phindu pakugulitsa kunja komanso phindu popanga zinthu dziko mwathu muno. Mwangoyankhula moyevula pa phindu limene ulimi wa chamba ukhoza kuthandizira pa chuma cha dziko lino. Wonerapo mwina mungotipasako zinthu zingapo zimene mwina ngati dziko likhoza kupeza ku ulimi wa chamba. Phindu lakuchamba likhoza kukuwuzani ine 1 hour tikuyankhula. Koma ndingonenapo zochepa. Chamba ndi mbewu yokuti suta ya chilichonse pa plant manager kungoyambira ku stem yake ija masamba nthanga zake zija maluwa chilichonse pamene paja ndi business zimatengera msika wanji umene uli nawo. Ngati mwapeza msika kuti muzapanga extract oil ndipo mapanga extract oil kuchoka ku maluwa ena akuza ndoke zifuna tizikapanga mikaka ka mafuta kama jani tidzakolola mthanga masidi ake aja. Nthanga zake zijama topangira zinthu zakudya amatopangira mkaka
amasapangira even mafuta ophikira cooking oil ukuvutikana iyo tikupanga import kuti tike ku focus okwanira kumene kucha ku industrial hemp anthu alime tizikolola changa zikapangira mafuta ophikira because kana mafuta ophikira otkonkonosa wapanga soy import mikaga iyi chimodzimodzi komanso apart from that amatha kupanga zinthu zovala kuchoka ku fiber ya ku hemp pamwamba pa zovalapo mumatha kupanga zinthu ngati wood hemp based wood mitengo zina stem zake zicha mumatha kupangira kumatabwa zimene zicha ndipo mukafufuza kuti tichakukuzani kuti matabwa ochoka ku Chamba amakhala olimba posa matabwa ochoka ku mitengo ina ndi ina and advantage ya matabwa ochoka ku Chamba ndokuti mmakolola within 4 months pamene cha ntengo kuti mudzakolole thabwa minimum 5 years mudzale ukule ukhime mudule pamene Chamba 4 months 5 months makolola kuti pachaka mukhoza malima kawiri. Apart from that mukhoza kupanga building materials from Chamba nyumba ndithu ma blocks ochoka ku za Chamba kupanga kuno amati eco friendly houses mukhoza kupanga mukhoza ukaona kuchiredzo ukanamanga nyumba ochoka ku Chamba mukhoza kupanga zinthu ngati ma paint mukhoza kupanga zinthu ngati ma ink mukhoza kupanga so mukakati mafika pa high level investment yeninicha mukhoza kupanga biodiesel ochoka ku Chamba so Chamba ndije kuti mangofunika focus mkuona kuti ngati dziko tichiteko chiyani kuchoka ku plant imene and ndiso kuliso amati health kwanza tukwa ama sauti health chiyani kainake za umoyo pali Chamba chine chokuti mumatogwisa ntchito kunkhani za umoyo oti maiko akunja makamaka ku Europe ku America anthu amene ali ndi matenda akuluakulu aja kuti amati debilitating sicknesses amakhala ndi therapy nayo yoyuza Chamba anthu kumapeza relief amati ndio kama health tourism kumene kuti umalayi kuno kuzakandi center tekuzipata bay kandi Nkhotakota kandi kumangochi ya health tourism based on the cannabis ndipo anthu aja amatenda akuluakulu aja maululu akuluakulu aja akhoza kumabwera umalayi kuno just for that akapeze relief from hemp based therapies zimachitika and it's a lot of money kunjako zimenezo so ndisikizo kuti tisakhala serious tikozaona kuti tichitepo zingati if panopo makampani akupanga mankhwala they want to start making medicine from cannabis companies like Pfizer then they want to start making cannabis based medicines bwino so ndisikizo kuti ngati dziko could have helped with that one ilikuwa chikhale Chamba cha kumalawi chopangira zimenezi chifukwa Chamba cha kumalawi chili famous kale on the world market chikungolephera ife ngati dziko panga right on that famous ya Chamba cha tuchija kuti Chamba panga zikwazo here we are Chamba chamuka chikura mobisa tija pano chiligo ama products ndiyawa aliko kumapita Chamba cha illegal kwa hivyo that's pano it's no longer ilipo tizikubweretsana as a product from Malawi and Malawi gold ndio chuka so opportunities njambiri kwa opportunities auchoka ku Chamba ankhali many little business zindiyose sanga kuerenga dimana amafunika investment in all areas training equipment zinazo so without investment mango yankhula and no phindu looneka kudziko la Malawi kudzaoneka ngati kunama koma tikaikapo focus nkupanga investment yokwanira into this sector the way we did with sugar the way we did with tea the way we did with tobacco kupanga sechimodzi ku cannabis ukuza within 3 to 5 years atatakuona phindu la cannabis in many sectors. Anthu amene akhala akuonesa kuti afuna alime makamaka akuonesa chidwi kuti afuna achite ulimi umene wa Chamba kuno ku Malawi akhala akudandaula kuti nkhani za mitengo ma certificate ndi zina zoterozo zofunika zake zikuoneka kuti ndizopweteka kwambiri ndizophinja amalawi nzika za dziko lino momwe mafotokozera muja kuti mwina pachitike motani pachitike motani kuti mwina amalawi akwanise kulima ulimi umenewu pamenenso mwina akuthandizira dziko lino amene yanatishika nthawi ndi ku board tinakambirana tinaizukuta nkhani imeneyo
ndipo tidasiya ponena kuti pakhale ma changes angapo, especially on the industrial hemp, kuti pakhale ma changes mafees atike. Ndiye ndikhulupirira kuti zimenezo zinachitika. Komanso chachiwiri china chimenenso chili mu proposed amendments amene onapo dimba kubweretsa ni nkhani yonena kuti koyambirirako license ingakhala valid only chaka chimodzi. Kutanthauza kuti investor afuna apange invest $20 million, koma validity license ndi 1 year. Ndima investor ambiri we are not sure kuti achona ndipange invest $20 million. I'm not sure whether next year license it will be renewed. And to the developed court fit, but isizi kuveta. Ndiye tinaona kuti penalties zone, it was a genuine concern. Muntu sangapange invest $50 million, $20 million, $10 million, but you say would next year abange do renew kapena ai. Ndiye tinaona kuti angakale validity license isinthe ikale ndi minimum. Ndiye panopo dimba kubweretsa parliament kuja biluyo kuti minimum years ya license ndakatenga izikhala 5 years. 5 years iyo ndiye kuti ngati ili pa bwachisanzo ili pa $10,000, munthu sazikakamizidwe tapereke $10,000 yo at once. Izipangidwa spread within those 5 years. Ngati $10,000 munthu akhozopereka $2,000 per annum. Chaka chinopereka 2,000 pane kamuta 5 years ndiko wamaliza. Yani that was the main napangira proposal. Ndiye panokusunza kuti aipanga motani but koma ndinokondwa kuti that aspect ilimo mu amendments menona kodimba kutani akubweretsa ku parliament. Kutanthauza kuti madandaulo anthu anamveka, bungwe lidamva ndipo makusinthako kukhalapo. Koma chimene ndingapemphenye kwambiri angakale kusintha kuchitika apo pandi imene aona kodimba kubweretsa nyumba ya malamulo. Chimene ndingapemphenye kwambiri ndi kunduna kwa zachuma akhale pansi ndi aku CRA ndi aku agriculture apereke ku CRA ndalama zoyenerera zokuti zipange keta pa zofunika zonse ku CRA, ndalama zipange keta zofunika zonse kwa alimi athu, especially ma local farmers amene sangakwanitse zoyenerera. Tisanamizane pa panoti tingapange madulira to enter into the international cannabis market. Tingapange madulira tukufunika nditu tukwaniritse ma requirements awo, and ma requirements oti mukwaniritse siwo chipa idofunika nditu ka funding akhaleko kuchoka kuboma kokwanira. Tikali ma facilities zoyenerera, tilime product yawo imene imafunikira, mpali misikena safuna kuti even mulime pa soil pa mtaka penipenipa koma kandi specials taka yake kutaka kugula the product yanu ita. So ngati tukufuna to international market, even our local cannabis kutaka local international market tukufunika ifike level imene waja kufuna kutaka bwera sazadipeze chifukwa zazo okay, this is standard if we are taking this product. Koma tikanguti this my usual way of funding CRA mkungu asiyali mazichita upanda ine help atusaona phindu from cannabis. Nema pempho langa ndonena kuti amendments wakadutsa government you should seriously think of funding CRA because the cannabis industry adequately. Ine manena kuti ndalama zimene zimapita ku subsidy kungotenga ko 10 billion kwauza kuti okay cannabis cannabis industry tukuwasa 10 billion tukufuna kuti 3 years to 5 years you mwange produce. You will be shocked zimene angachite that industry and zimene angabweretse kuti zimene ulimene ungabweretse umene ungapangira supplement economy ya dziko. Koma izo zomwe pangafunded ma 200 million 150 million achiwana tikungosewera. Pamene tikupita kumapeta honorable tinaona ndithu dziko la Malawi litapeza Mike Tyson kaswiri wankhonya uja kuti iyayi athandizire kuziwisa maiko akunja za ulimi umene dziko lino lavomereza. Zili pati komanso mwina zimene zinali ndi phindu lotani? Imene ijali kamene ndimakumbukira ine ndili board chair wa CRA zinaoneka kuti ngati kuti zapsha ndithu ndipo
we were told kuti he was geared kuti abwere. I don't know what had happened singamuyankhulire ena kuti nangoona kuti zinthu jazatani zalepeleka sizidateke koma mukati mufufuze what he's doing panopo. His main business ndi cannabis, and mukannabis zimene amachita kwambiri chenimakuza ndi kuti health tourism. That's what Tyson does most panopo. You can Google about what he's doing, and you can Google that when yakupanga from cannabis. It's a lot of money. Ndipo time ife tinakondwera kuti akatanga kwedi uyu ndiye kuti atipangira promote cannabis, and ndinakhala promotion yabwino kwambiri zinangofuta kuti zinadzala kuika singatole kuti chinapangisa njani dali pere. I cannot say singathe kusetsinalo mechanism ake kuti so sinateso kupezana kuti tikozokankhulana ayi koma nangoona kuti atasonyeza chiki program chitakozedwa kuti azibwera kenako nangoona kuti sizazane zalepeleka. So we didn't ask kuti chitika njani tinangokhala koma ndithu it was going to be a very good promotion anakata kwabwera. Tathokoza honorable kuti pasa interview imene Mulungu akudaliseni. Ndathokoza zipo. Ndi mmene tamalizira kucheza kwathu pa Nkhani TV ndi wapa mpando wakale wa bungwe la Cannabis Regulatory Authority CRA, bungwe lija amene limayendesa ulimi wa Chamba kuno Malawi, amene wanda Boniface Kadzamira, amene atiunikira zokhuzana ndi ulimi umenewu, mavuto onse amene likukhuza kuti ulimi umenewu uzikanika kuti upite pasogolo, komanso phindu limene dziko lino lingapeze litayika chidwi pa ulimi umenewu. Pakadali pano apita dimba ku nyumba ya malamulo nawonso akuthamangisa mafailo kuti dziko lino likhoza kumalima mtundu wa Chamba umene umapezeka kuno ku Malawi chija mwina tikhoza kumanena kuti cha Nkhotakota, kuti na dziko lino lipindule kwathunthu kuchokera ku ulimi umenewu osati zingolima mtundu wa Chamba chimene chimachokera kunja kwa dziko lino. Ine ndithokozani Chiwaya wa Nkhani TV.